Kaparaygon sa bata na ko, oy. Nanobraan naman ni kaparaygon. Tinuod na maginin akong bata. Tinuod na gining bata, oy. Paraygon kayo, oy. Tabuni ang kuan anak. Naminaw kas uwan anak. Grabe bitag uwan anak, oy. Puwerting uwan na anak, di matabang anak. So maron oy. Paka ng utot nak. Mapagay pagawas anak, paka ng utot. Yan nga di mo sa ticket. Nangutot anak. Buhok kay utot. Buhok kay utot imong ate anak. Nangutot anak. Pagawas ginas kwarto anak. Nagpaka ang utot anak. Kung utot ni mong ate anak. Mo diyan matakdan ka anak. Usahay utan ko ni mo anak. Buhok sa kay kag utot anak. Wala ni hangad na po. Ano ni hangad. Nagpaka-paka bitaw yung utot anak. Nagpaka-paka yung utot anak. Pagdahin ginagawas anak ni paka yung utot anak. Butikatis ni muta. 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 Kuhaan mama muta. Morning star. Bliss mama. Taga-santo anak. Bliss again mama. Taga-santo, papi. Pinangga kayo na ako kong anak, oy. Love ko ni Mama Lisa, oy. Nagsiri na nag-bliss ni Mama Lisa, oy. Itana kasi mong ate, anak. Nipaka ang utot, anak, no? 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 Nipaka bitang utot, anak. Pala utot mong ate, anak. Nangutot, anak. Nangutot. Uy! Saron, anak. Saron, anak. Saron anak. Ha? Saron anak. Saron anak. Ha? Au. Hey. Hala anak, gitalikdan na malang ko nimo anak. Unsay rason anak nagigda baya unta ka diri sa akong paa anak? Ha? Unsay rason anak? Kitalikdan lagi dayon ko nimo anak. Ha? Unsay rason? Anong gitalikdan nimo sa mama? Unsay rason pangga? Naaday giatangan. Naaday giatangan. Unsay rason anak? Mo di ay nagatubang din nga tiikit. Kas kumplitas. Ayaw anak. Ayaw anak. Ay, katugon pang anak. Katugon pang anak, katugon. Katugon paging anak, katugon. Tutog, pero tutog, tutog. Buti ka hatis kini anak. Please mama bi. Taga Santo. Sige lang nag-bless akong anak. Oy, kabuutan naman ni akong anak. Sige naman lang nag-bless ni Mama Lisa. Oy. Sige naman nag-bless ni Mama Lisa akong anak. Oy, kabuutan naman lang gindi aning papi gid. Sige naman lang nag-bless ning anak ni. Nak atong sudaan baya anak no kay kuan anak danggit nga isda anak. Mukaon ka kag danggit nga isda anak. Wa magi ka mukaog pinirito. Pag abot sa chicken, nikaon dayon. Gamay kaing chicken. Gamay ang chicken, no? Uwa din nabusog gabi yung bata. Kaluoy, oy. Kaluoy naman lang ni akong anak. Di ayaw magini nabusog in town, oy. Lagi simhot ang tiil. Grabe, agi tanaw na po. Sige lang tanaw ang bata. Sa ako, di matanaw. Ano man na. Thank you for watching, guys. Have a great day to all of us.